Hepinize selam. Şimdi bir kat daha oje süreceğim. Bugün haftanın ilk günü, pazartesi. Dün diğer videomu attım hedeflerle ilgili olan. Uyumayı planlıyorum. Bakalım ne kadar uyarım bilmiyorum. Daha ders çalışmadım. Şu an ders çalışmaya oturacağım. Saat 7:30. Ne kadar çalışıyorum bilmiyorum ama benim için 2 saat bile ders çalışsam şu an çok yeterli. İşte vlog çok çekmek istemiyorum. Bunun yanı sıra bir tane sessiz vlog da çekeceğim. Ama bir video çok sesli olmasını istemediğim için sessiz yerler de ekleyeceğim. Şu an konuşuyorum ama bu hep konuşacağım anlamına gelmiyor. Bunu da söyleyeyim diyorum. Çünkü geri kalanı çok sesli olmayabilir. Evet, bugün matematik çözeceğim. Açıldı round. Tamam, bu kadardı. Daha sonra görüşmek üzere. Eksi 9, eksi 5, 3, 3'e tamamladık buraya kadar. Bir problem yok. Devam edelim mi? Yine sorular var be. Bizi neler bekliyor fonksiyonlar serisinde. Çok tatlı bir seri olacak. Sen yeter ki
Bugün günlerden cuma ve ben bu hafta hiç sanırım vlogumda konuşmadım. Çünkü birazcık daha sessiz gibi oldu ama çok fazla video da çekemedim. Sessiz vlog çekerken çekmek daha kolay oluyor. Konuşacağım zaman konuşacağım şeyleri de bulamıyorum. Ya bir şekilde bulamıyorum. Dün ikea'ya gittim. Gördünüz zaten, açtım ne aldığımı falan. Koydum. Çok tatlı duruyor masamda o sepet. Zaten uzun zamandır almak istiyordum. Kaç kere gittim. Hep unuttum. Her seferinde unuttum. Almadan döndüm. Şu an ne yapacağım hakkında bir fikrim yok. Bugünlerden cuma. Normal klasik geçiyor. Yani not çıkarıyordum edebiyattan. Onu çıkaracağım. Bir tane de matematik videosu izlemeye başlamıştım sabah. Ama dışarıya çıktığım için yarım kaldı. Ona devam edeceğim.